Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Сколлегацәеи сареи ишәҳардыруеит иахьатәи амш аҽны иҟалаз ахҭысқәа ртәы. Иааркьаҿны ҳтемақәа злашьақәгылоу анҵамҭақәа. Агәыҳалалратә фонд «Барақьаҭ» доусу изларылшо ала абылраан аахаз аус ҵәыџьаа рҭаацәара ирыцхраарц азы алаҳәара ҟанаҵеит. Гәдоуҭа ақалақь аҿы раԥхьаӡа акәны иаатит аекоклуб ауада. Аԥсуа драматә театр аҿы идырбан Рушьби Смыр иҩымҭа иалху аспектакль «Сымра». Жәабранмза 10 рзы Урыстәыла адипломат имшныҳәа азгәарҭоит. Уи аҳаҭыр азы Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭаҿы амитинг мҩаԥысит. Уи рхы аладырхәит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалиан, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба, ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба, Аԥсны Ахада иусбарҭа аиҳабы Абисалом Кәарҷиа, аԥыза-министр ихаҭыԥуаа Кристина Озган, Владимир Делба. Ашәҭқәа шьҭарҵеит 2013 шықәса рзы Аҟәа иҭархаз Урыстәылатәи адипломат Дмитри Вишерниови иԥшәма ԥҳәыси рмемориалтә ӷәы аҟны. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалиан адипломатцәа русура аҭынч ԥсҭазаара аангьы ашәарҭара шацу азгәеиҭеит. По традиции, к сожалению, печальной, но тем не менее уже ставшей традицией, мы вспоминаем в этот день тех, кто отдал свои жизни, находясь на дипломатической службе. В центральном здании Министерства иностранных дел на Смоленской площади, в высотном здании, есть большая доска, где перечислены многие погибшие. Традиционно туда возлагают цветы. Наше посольство в том числе поместило здесь вот на здании памятную табличку. Имена Дмитрия Вишернева и его супруги выбиты также и на той табличке, которая находится на первом этаже высотного здания Министерства иностранных дел. Помним, скорбим. И эта память навсегда останется у нас как пример самоотверженного отношения к делу. Аҟәатәи ақалақьтә еизараҿы имҩаԥысит изаамҭанытәиу аилатәара. Амш аусхәаԥштәаҿы иқәгылан хы-зҵаарак. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҟәатәи ақалақьтә еизара аилатәара иалахәын 13-ҩык адепутатцәа. Урҭ амш аусхәаԥштәаҿы иқәгылаз азҵаарақәа зегьы инеицҿакны ишьақәдырӷәӷәеит. Актәи азҵаара азкын адунеи аҿы еицырдыруа ашәҟәыҩҩы Фазиль Абдул-иԥа Искандер игәалашәара анаунагӡатәразы Аҟәа иара дахьынхоз аҩны аҭӡаҿы ихьӡ ҳәо агәалашәагатә ӷәы акыдҵара. Ари ашәҟәы аашьҭын Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба иҟнытә. Хәажәкыра 6 рзы Искандер диижьҭеи 95 шықәса аҵра азгәарҭараны иҟоуп Аԥсны. Аизараҿы иҳәан апоет иҩнаҿы ихьӡ зҳәо агәалашәагатә ҭӡы амза хәажәкыра 6-нӡа акыдҵара шаҭаху. Убасгьы иазгәаҭан Искандер имҩаҿ иҟоу аҩнқәа рҭыӡҭыԥ аномерқәа зну акыдҩыларақәа шырҿыцыз. Ақалақьтә еизара адепутатцәа убасгьы ирҳәеит аԥхьаҟа Искандер иҩны зхатәу ауаа ирыҿцәажәаны апоет иҩны амузеи аҳасабала аҟаҵара азҵаара ишалацәажәатәу. Фазиль Абдул-иԥа Искандер ара дыззымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам. Ари аус кыр шықәса раԥхьагьы ҟаҵатәын, аха ишаазаалакгьы иахьатәи аамҭазы ари аҩыза азҵаара ҳара ҳахь ианылбаа, ҳаргьы нас ҳауанӡа ҳаизаны ҳазыӡырҩит, ҳахәаԥшит, Аԥсынтәыла Аҟәа ақалақь аҿы ирацәаҩуп есышықәса аԥсшьара иаауа, убырҭгьы нас дахьынхоз аҩнаҿы ихьӡ агәаларшәагатә кыдзароуп, даргьы ирдыруазароуп ҳҭоурых. Убри аҟынтәи нас ҳаргьы адепутатцәа ҳганахь ала адгылара ҟаҳҵоит ҳәа агәаанагара сымоуп. Адепутатцәа зегьы ари азҵаара аганахьала рыбжьы арҭеит, иагьрыдыркылеит. Анаҩстәи азҵаара азкын Аҟәа ақалақьтә еизара ԥхынҷкәын 23 рзы иаднакылаз ақәҵара, 24-тәи ашықәсазы Аҟәа ақалақь иазоужьхо абиуџьет аихшьаҩцәа рхыԥхьаӡара алацәажәареи аԥсахрақәа рышьақәырӷәӷәареи. Амуниципалтә усбарҭа ҿыц агәамсам хьанҭазы аполигон аԥҵара азгәаҭоуп. Уи аиустициа аминистрра ахьаҭагаларазы иаҭахуп ахатә код амазарц. Ақалақьтә еизара адепутатцәа 12-ҩык уи азҵаара иақәшаҳаҭхеит, аӡәы мап ацәикит. Ажәакала, анаплакы ҿыц аиҿкаара иаҵанакуаз азҵаара шьақәырӷәӷәан. Анаплак ҿыц мызкы аҩнуҵҟа аиҿкааратә усурақәа рызҵаара аныӡбахалак, уи аартра алыршахоит. Гәылрыԥшь араион иахьаҵанакуа агәамсам аус адуларазы аполигон аргыларазы ианаамҭаз аинвестициатә программа ҳәа акәу рҭакӡаны Урыстәылантәи иазоужьын аԥара. Иара аусура шықәсқәак раԥхьа иалагар акәын, аха мзыцқәак ирыхҟьаны уажәоуп ианыхиаха. Иахьазы 90% аусурақәа нагӡоуп, иаарласны ахыркәшарахь инеиуеит. Макьаназы ақалақь аҿы еизырго агәамсам Гал араион ахь ауп иахьдәықәырҵо. Аҵыхәтәантәи азҵаара азкын Аҟәа ақалақь афинансқәа русбарҭа аиҳабы Ахра Лагәлаа 2023 шықәса рзы ақалақь ахадара аусуразы иҳасабырба азыӡырҩра. Иаҳхысыз ашықәсазы ахашәала иартәеит 107%, зыӡбахә ҳәо азеиԥш хашәала ақалақь абиуџьет ауп. Планла иарбаз ахыԥхьаӡара акыр еиҳахеит, уи алагьы 2 миллиардк инацны иартәеит. Ашәахтәқәа зегьы рганахьала иарбаз аплан нагӡан. Ақалақьтә еизара адепутатцәа афинанстә усбарҭа аҿаԥхьа иқәгылаз адҵа ишахәҭоу инагӡан ҳәа азгәаҭаны, адепутатцәа зегьы аихшьалатә аҳасабырба рыдыркылеит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны анаукақәа ракадемиаҿы аспирантцәа аршаҳаҭгақәа рнапаҿы ирырҭеит. Қәҿиарала аԥышәарақәа ҭины академиа иаҵанакуа анаукатә институтқәа распирантурақәа ирҭалеит Адгәыр Амԥар, Рашьыҭ Ҵәыџьба, Инал Инаԥшьба, Ҳамида Қәпалԥҳа. Аԥсны анаукақәа ракадемиа академик маӡаныҟәгаҩ Валентин Коӷониа аспирантцәа ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьеит. Арыцҳара иақәшәаз Ҵәыџьаа рҭаацәара абылраан ааха ӷәӷәа роуит. Уимоу, амца далаблит 60 шықәса зхыҵуаз аԥҳәыс. Уажәы хыҵакырҭада иаанхаз аҭаацәа аказарма иҩноуп. Амашәыр иақәшәаз ирҳәеит, аҩны рхатәы мчала аиҭашьақәыргылара шырцәыуадаҩу. Агәыҳалалратә фонд «Барақьаҭ» доусу изларылшо ала, абылраан ааха зауз Ҵәыџьаа рҭаацәара ирыцхраарц азы алаҳәара ҟанаҵеит. Аццышәи аҩны аибаркыреи, абарҭқәа роуп иаанхаз ҩеихагылак змаз Ҵәыџьаа рыҩны аҟынтә. Аԥшәмаԥҳәыс Нона Ԥачлиаԥҳа Ҵәыџьба лхьаа, лгәырҩа лхы-лҿы ианубаалоит. Илцәуадаҩуп лааԥсара, ҭаацәала шықәсы рацәалатәи рџьабаа здырҵоз аҩны иацәынхаз аҿаԥшра. Ҳарҿын ҵаагьы, хыхьгьы зегьы еврақәа, абас иҳалшаз ала зегьы ҳарҿын, ашәқәагьы егьыжәбоит, нас ихынӡауаз иҳалшоз ала. Ҩыџьа аԥацәа сымоуп, аҭаца дсымоуп, санхәыԥҳа, нас фҩык ҳаан, аӡәы дҳагхеит, нас далаблит, рыцҳа, ижәбоит, егьыс аҷкәын еиҵаби санхәыԥҳаи сареи ара аҩнаҿы ҳауп, аҷкәын еиҳабы ҭаацәароуп, Аҟәа доуп, аха большинство даара ацхыраара нас дҳавагылоуп, есымша абас даауан, аџьынџьаҳәа дҳавагьежьуагьы уан, аха нас абас уажәы азын хҩык ҳауп иоуа. Ашьыжь асааҭ 10 рыбжа иахысхьан амашәыр аныҟала. Ҩеихагылак змаз аҩны знык амца анакы, ирласны иамҽханакит. Уи аамҭазы аҩны иҟаз Нона Ԥачлиаԥҳа ланхәыԥҳа заҵәык лакәын. Аиқәырхаҩцәа абылра ахьыҟалаз аҭыԥаҿ ианааи аамҭазы амца аҩны зегь амҽханакхьан. 60 шықәса зхыҵуаз аԥҳәыс амашәыр дамҭахәхоит. Аҩны аԥшәма адырра анлырҭа дааит, аха лыбла иабоз агәра лызгомызт. Саргьы ус зуан, нас аҷкәын еиҵбгьы иуеит, еиҳабгьы, нас абас зегьы дара аҩны, абра аҩны иахагылан, ҳцо-ҳаауа. Аҷкәын еиҳабгьы даалон, часто егьи усгьы Очамчыра аус иуеит, даалон, абас ҳаан, аха нас иаалаз усуп, аӡәгьы ҳааӡамыз, иаалаз шаалаз лара агәы илдыруеит, егьи усгьы дшәаны ижәбоит, дшәыҟьаны, даже илҳәогьы дақәшәаӡом, абас иаалаз усуп. Арыцҳара иақәшәаз Ҵәыџьаа рҭаацәара иаразнак ргәылацәа рывагылеит. Досу ирылшоз амаҭәа, ашьаҵатәы, ацәарҭа уҳәа ирырҭеит. Ҩныда иаанхаз аҭаацәа аамҭала аҩнеихагыла авара иҟоу аказармаҿы иҩналеит. Уаҟоуп аԥсы дахьымҩаԥыргозгьы, иахьа уажәраанӡагьы иахьыҟоу. Аха ари аказармаҿы анхара-анҵыразы аҭагылазаашьа ыҟам. Просто ижәбо абас иҭыкка иааны сара ҳаҩнаӡамызт, зегь уахь акәын иахьҳамаз. Абас иҳахьызоуп, арахьгьы абас иҩнагылақәа ижәбо, цхыраара нас арахь анахь иҳарҭақәазоуп, ус ҳааиуеит. Аԥсра анаалазгьы абра ҳаан, ара нас просто акагьы, даже акроватқәа зегьы абра иаҳзеиларыԥсазоуп, акагьы иҩнагылаӡамызт. Нас аухаҵәҟьа аԥсра анаала аҽныҵәҟьа, нас дасу илшоз ааиган ҳамцаӡеит, ара ҳаҩны. Абылра, еснагь ашәарҭара зцу хҭысуп. Аҭаацәа гәҭакыс ирымоуп еихагылак змоу ҩнык аргылара, аха уи рхатәы мчқәа рыла ирцәыуадаҩуп. Макьана акагьы нас, аҳәынҭқарраҿы, вот Аҟәа аганахьала макьана аӡәгьы акагьы, просто нас ирҳәахьеит, адокументқәа алаиҵеит, аҷкәын еиҵбы даҿуп, аха макьана акгьы ҳаздырам, ацхыраара. Егьирахь ари аказармаҿы ижәраанӡа ишәасҳәан еиԥш, ақәа кылсуеит, иацы абри ашифер ҳзааргеит, аведрақәа аҵаргыланы иҳамоуп, уи Очамчыра ахьӡала ацебе иҳарҭеит. Иара ари ирҭахӡам, иқәгазар рҭахуп, нас абас иааханы белоэтажны, сыздырам дара ишыргәы иҭоу, ирҳәо еиԥш. Аҷкәынцәа роуп, егьи аказарма иацырҵом, аха, не знаю, ари, нас иаҳҭахуп ҳара абраҵәҟьа ишгылаз еиԥш белоэтажный алшара акы аҭаны, хәба аҿаҭаны, нас, ишҳацхраауа еиԥш, аҳәынҭқарра. Алшарак аӡәы иманы, нас абас шәҳазыцхраауазар иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит даараӡа. Агәыҳалалратә фонд «Барақьаҭ» Ҵәыџьаа рҭаацәара рыцхырааразы аԥара еизгара хацнаркит. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз 90 000 мааҭ инацны еизыргахьан. Сбор мы открыли более суток назад. На данный момент собрано 93 тысячи с копейками. Общая сумма к сбору 300 тысяч рублей. Вот. Помимо того, что хотелось бы обратиться к гражданам, чтобы поддержали наш сбор, чтобы мы побыстрее его закрыли, хочется ещё обратиться к предпринимателям, также к строительным базам, к магазинам стройматериалов, оказать посильную помощь этой семье. Вот вчера со мной связался наш постоянный партнёр Экрем Эшба. Он руководит цехом пластиковых окон. Он сказал, что от себя на весь дом он поставит пластиковые окна в подарок. Пусть это будет хорошим примером, призывом к другим предпринимателям обратить внимание на эту ситуацию и встать рядом с этой семьёй в такой беде. Люди потеряли всё, что имели, всё, что было нажито за всю жизнь, остались без ничего. И я считаю, в такие моменты мы должны стоять рядом с нашими людьми. Сбор идёт у нас на карту Сбербанк. В принципе, во всех сетях мы дублируем наш сбор. Вот. А если кто-то пожелает какими-то стройматериалами, на нашем сайте указан номер нашей организации, могут с нами связаться, и мы непосредственно свяжем с семьёй. Афонд аиҳабы аҳәара ҟаиҵоит досу излаилшо ала ари аҭаацәара ирыцхраарц азы. У нас есть несколько даже положительных таких примеров. Например, в посёлке Бзыбь семья Богателя, у них также полностью сгорел дом. И, казалось бы, вот мы сейчас объявили сбор 300 тысяч, это не такая большая. Но совместно с государством, вот, например, на Бзыби район выделил сумму, потом центр выделил сумму, с Сухума выделили. Также поучаствовали предприниматели. Рицинский национальный парк выделил, ещё Аквафон выделил, да, и совместно, вот все вместе получился хороший результат. Сегодня люди уже живут в своём доме. Я считаю, это очень положительная динамика. Мы совместно можем реализовывать такие проекты. Иара убас, агәыҳалалратә фонд «Барақьаҭ» аиҳабы анаплакқәа рахь ааԥхьара ҟаиҵеит адгылара ҟарҵарц. Ҵәыџьаа рҭаацәа агәыӷра аадырԥшуеит, изықәшәаз арыцҳараҿы ацхыраара роуп ҳәа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәдоуҭа ақалақь аҿы раԥхьаӡа акәны иаатит аеко-клуб «Ауада». Уи алыршахеит Гәдоуҭа араион аҵарахәшеи Риҵатәи амилаҭтә ҳәырԥсарреи рыбзоурала. Аклуб еиднакылоит аекологиа иазҿлымҳау, аԥсабара еиҷаҳауа зегьы. Гәдоуҭа араион аҿы аекоклуб аус ахьауша ауада аартра аҭахижьҭеи акрааҵуан. Уи еиҵагылоу абиԥарақәа аԥсабара абзиабара рыланааӡоит. Ҳара ҳаԥсадгьыл шәаԥыџьаԥла ибеиоуп, иҭуҵааша рацәоуп. Ас еиԥш апроект амҩаԥгара анаԥшьгаха аҵара аҟәша аусзуҩцәа адгылара аҳҭеит. Еилаҳкаауеит уи ҳаԥсабара аиқәырхара ишацхраауа ҳәа азгәеиҭеит Гәдоуҭа араион аҵара аҟәша аиҳабы Адамыр Ҳаразиа. Аԥхьаӡа иргылатәуп убри аԥсабара аиқәырхара, убри аԥсабара ахьчара. Аха аԥсуаа ражәаԥҟа иалаҵаны ирҳәоит, илуҵаз ауп иааурыхо ҳәа. Иахьа ахәыҷқәа изызҳәо ирылаҳааӡар, аԥсабара ашҟа абзиабара, ҳҳәынҭқарра иамоу аԥшӡарақәа рышҟа ршьаҿақәа еихыганы аиҭанеиааирақәа ҟарҵар, еиҳагьы ргәыбылра ацлоит ҳәа сгәы иаанагоит. Хымԥада ари аус Гәдоуҭатәи аҵаратә аҟәша амацара ҳара ҳхала иаҳзымҩаԥгаӡомызт. Избан акәзар, ара иаҭахуп имаҷымкәа ҳарџь, иара убри адагьы, иашоуп, ауада аартра еснагь имариоуп, аха убри аусура, ацҵара, убри ауп ицәгьоу. Гәдоуҭа араион аҿы аекологиа иазку аусмҩаԥгатәқәа анеиҿыркаауа, ҳашкол хәыҷқәа дрыԥхьалоит ҳара ҳхықәкы аԥсабара абзиабара адыркра, уи шыхьчатәу, ишахӡыӡаатәу реилыркаара ауп ҳәа азгәарҭон уи аиҿкааҩцәа. Аекоклуб напхгара азылулоит Риҵатәи амилаҭ ҳәарԥсара аекологиатә рккара аметодист Анжела Цәышба. Иҳәатәуп анаукатә ҟәша 2011 шықәса рзы ишеиҿкааз. Уи аамҭа иалагӡан урҭ еиуеиԥшым аекспедициақәа ирылахәын. Иара убасгьы иазгәаҭатәуп жәларбжьаратәи анаукатә конференциақәа рҿгьы рхы шаадырԥшхьаз. Абра ҳара имҩаԥаҳгалоит алекциақәа, ахәыҷқәа азыҟаҳҵоит, ирылаҳааӡоит аԥсабара бзиа ишырбаша, насгьы аԥсаатәқәа рыхьчаразы. Ари аусура ҳара ҳнапы алакуижьҭеи ушьҭа жәышықәса цоит. Ҳарҭ есышықәса ашколқәа рҿы имҩаԥаҳгон еиуеиԥшым алекциақәа, аконкурсқәа. Ашықәс анынҵәалакгьы ахәыҷқәа зегьы еизганы, зхы ибзианы иалазырхәыз иаҳгон ауаҭәҳара, уаҟа имҩаԥаҳгон ҳусура, иаҳа-иаҳа еиҿкааны еидҳарбон ишыҟоу Риҵатәи ареликттә парк. Шьҭарнахыс аекологиатә усхк арҭбааразы ари аклуб иалнаршо маҷым, уи иаҭааларц рылшоит арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи. Фатима Гергиаԥҳа, Алика Ҭраԥшьԥҳа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа драматә театр аҿы идырбан Рушьби Смыр иҩымҭа иалху аспектакль «Семра». Арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа лықәыргыламҭа изныкымкәа ахәаԥшцәа ирыдыргалахьеит, иҳараку ахәшьарагь арҭахьеит. Уажәтәи арбара лымкаала агәыҳалалратә ҵак аман, абилеҭқәа еизыргаз аԥара амилаҭтә сахьатә галереиа ахыбра аиҭашьақәыргылара иахыԥхьаӡалахоит. Амилаҭтә сахьаҭыхратә галереиаҿы иҟалаз абылра, илцәыжәха иагаз аҟазацәа русумҭақәа цәыӡ дуӡӡоуп аԥсуа культуразы. Иузмырхынҳәуа, шықәсы рацәала цыра-цырала еизыргоз аусумҭақәа рӷьырак реиԥш зеиԥшу ыҟам. Аха знапы еиқәҵаны итәам ирылшо зегь ҟарҵоит асахьаҭыхратә галереиа аиҭарҿиаразы, уи ацхыраара аҭаразы. Убас аԥсуа драматә театр аҿы имҩаԥган агәыҳалалратә рбара. Ҳгәамҵра рхьышьаргәыҵа ҳамдырра иахҟьаны, ҩнык иҩныҵыз, шҭак иҭыҵыз, иҳабжьаст аԥша. Знык иаҳхьышьҭра шҳахынҳәырцаз, улыԥха ду ҳазшьа. Агәыҳәԥыхшь ҭоурых ҵаула, ҳҟанаҵарц ҳаӡәны. Ҭырқәтәыла ақалақь Адана дынхоит зыԥсшәа уаршанхо, зан даҩцԥҳау, хаҭала иубыху, аха зхатәы бызшәеи зыжәлеи рҟынӡа изымааӡаз Семра ҳәа ԥҳәызба хазынак. Абас иҩуан Рушьби Смыр ипоема «Семра» знылаз ашәҟәы аԥхьажәа аҿы. Уи апоема шьаҭас змоу амоноспектакль аԥхьарбара 2015 шықәсазы имҩаԥысхьан. Уи нахыс аԥсуа драматә театр арепертуар иалоуп. Цәҳәырак ҳзымхо, бнакгьы ҳзымшо, шоурак ҳҭанагалт. Џьа хашәалак, џьара ҵәыӡқәа ԥсыцәгьарак ҵаҳгон. Уаҩ дилымхынхыҵ-аахыҵҟа шьамҩак ахь ҳаргон. Аҭоурыхтә поема «Семра» ацәырҵра зыбзоуроу 1993 шықәсазы ашәҟәыҩҩы Ҭырқәтәыла иҟазаара ауп. Рушьби Смыр Адана ақалақь аҿы дахьыҟаз Семра ҭырџьманс диман, мыҟәмабарала иҭәыз Семра лҭоурых, лыжәлар аубыхцәа рлахьынҵа цәгьа аныԥшуеит. Жәеинраалала милаҭк рҭоурых аҳәара ус имариам, аха жәлар рпоет Рушьби Смыр уи хымԥада илшеит. Сааҭк иназынаԥшуа ицоз ақәыргыламҭа ахәаԥшцәа рылаӷырӡ аанагон. Сызланеи сышиԥсымҭаз ахьымӡӷ ирганы. Аха длызныжьмызт уахала. Шьҭа маҷ-маҷ лашьцон, дцон ашыц ашҟа гәырҩала. Лылабжыш каԥсон. Ари атема даара ҳазхәыцыртә еиԥш иоуп. Иахьатәи аамҭа иақәшәоит, избанзар, иҳахьыз жәдыруеит, асахьақәа рбылра, убри аҟынтә ацәаныррақәа рацәаны сызцәырҵит. Даара исҭахуп иахьа аҿар, дарбанзаалак, аҿар акәымкәан, аиҳабацәа аҿар абри ҳазхәыцырц. Иҳахьыз, иҟалаз. Аԥсуа драматә театр аҿы иҭиз абилеҭқәа рыхә амилаҭ сахьаҭыхратә галереиа ахь инашьҭхоит. Асида Малиԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Людмила Логуа диижьҭеи 85 шықәса ҵит. Раԥхьаӡатәи аԥсуа оператә шәаҳәаҩы, Аԥсны жәлар артистка Людмила Андреи-иԥҳа лырҿиаратә биографиа акырӡа ибеиоуп. Уи ахы акит Аҟәатәи амузыкатә техникум ала. Усҟан, Қырҭтәыла Аԥсны аганахьала имҩаԥнагоз аполитика инамаданы аԥсуаа рзын апрофессионалтә ҵара аиура ус имариамызт. Аҟәатәи атехникум ашьҭахь Людмила Қарҭтәи аконсерваториаҿы хышықәса аҵара лҵон, анаҩс Киев лҵара иацылҵеит. Ҳтәылаҿы аоператә театр злаҟамыз ала, аоператә шәаҳәаҩык иаҳасабала Людмила Логуа еиҳараӡак аусура лықәшәон Аԥсны анҭыҵ. Аԥсуа телехәаԥшра уаҵәтәи апрограммаҿы шәахәаԥшырц шәылшоит аҟаза лырҿиара иазку адырраҭара. Уажәы ишәҳардыруеит амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, аԥсшьара мшқәа жәабран 10-и 11-и рзы амш шәшьуеит, ахақәа леиӡом. Уахынла 7-12, ҽынла 15-20 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы. Ҽаџьара ишәымган.